Цӕгат Ирыстоны фидӕн аз национ политикӕйы мадзӕлттӕ ӕндидзыныл бахардз кӕндзысты 12 милуан соммӕ ввахс. Уыцы куыст кӕндзысты национ ахастдзинӕдтӕ нывыл кӕныны паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Республикӕйы национ ахастыты фӕдыл хъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕхцайы фылдӕр хай радих кӕндзысты национ-культурон ӕхсӕнадтӕн. Ацы аз нациты хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад сразы нӕ республикӕйы курдиатимӕ уыцы хца райсыны тыххӕй. Сӕ бӕрц ис ӕртыккаг бынаты. Цӕгат Ирыстонӕй фылдӕр ӕхца райсдзысты ӕрмӕстдӕр Башкири ӕмӕ Дагестан. Иннӕ азимӕ абаргӕйӕ Цӕгат Ирыстон райсдзӕн ӕмбӕрц фӕрӕзтӕ. Нӕ республикӕйы министрады курдиатӕн аргъ скодтой 76 баллы бӕрц. Уый тыххӕй ссис номхыгъды раздзӕуӕг. Ерыс уыдис тынг карз. Зӕгъӕм, иу балл фӕстӕдӕр Цӕгат Ирӕй фӕцис Цӕцӕны республикӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕхца хардз кӕндзысты национ-культурон ӕхсӕнадты райрӕзт ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты хӕлардзинадыл чи архайы, уыцы ӕнӕкоммерцион кусӕндӕтты ахадындзинадыл. Дзӕвгар фӕрӕзтӕй та спайда кӕндзысты терроризм ӕмӕ экстремизмы профилактикӕйыл.